bosque! ¡Al ataque! ¡Ataque! ¡Tomate! ¡Te pillé! ¡Wow! ¡Toma eso! ¡Sí! ¡Sí, ya estoy seca! ¡No me pilláis! ¡Cleo! ¿Dónde estáis? ¡Emboscada! ¡Ataque! ¡Ajá! ¡Ahora veréis! ¿Ah? ¡Vamos al lago a llenarlos! ¿Ah? ¡El lago! ¿A dónde ha ido? ¿Qué está pasando? El bosque debería estar verde. ¡El bosque está malito! ¡Claro! ¡Eso es! ¡Hora de jugar! ¡Rápido! ¡Mochi Panda! Mapa del bosque. ¿Gorro? Una lupa. ¡Vamos a salvar el bosque! Algo o alguien se está llevando el agua del bosque. Vamos a averiguar quién es y a detenerlo. ¡A investigar! Tiene que haber algo. Una pista o una huella que no vemos y... ¡Oh! ¡Mirad! ¡Una huella! ¡Es enorme! Se puede ver sin usar la lupa. ¡Ma! ¿De quién serán? Preparando escaneo. Según mi base de datos, esta huella pertenece a un monstruo gigante roba agua. ¡Ah! ¡Hay un monstruo en el bosque! ¡Hay un monstruo en el bosque! ¡Es el monstruo roba agua! ¡No toques a nuestra hermana! No, pero ¿por qué tienes susto? Que el monstruo eres tú. Oh, ¿te gusta? Está muy rica. Me resultas familiar. Por casualidad, ¿no conocerás a Yeti? Dice que es Bigfoot y el Yeti es su primo. Definitivamente no eres el ladrón del agua. Por eso el lago y el bosque están secos. Nosotros liberaremos el agua. Ser guardabosques mola.
¡Sí! ¡Qué día tan guay! Y lo mejor, por fin sé que quiero ser de mayor. ¡Guardabosques!